Bog, ja sam Carlos Rojas iz Hrvatske zajednice La Paz, Bolivija. Pozdrav, prijatelji Glasa Hrvatske i hrvatske dijaspore u svijetu. Želim vam Božić i Novu godinu punu mira i nade. Cijenite mala čuda koja se događaju svaki dan. Nazovite svoje najmilije i nikad se ne pozdravljajte s nekim koga volite. Tiha noć, sveta noć, ponoć je, spava sve. Samo Marija s Josipom divno djetešce pred njima spi. Rajski resiga mir, rejski resiga mir.